sa umakit kim nalapsan inis makit kimit mas nagtibayo tuy kaungga no tilangan ilet paudi di pa maginawaw sexy at tawen santi 60 lung ay na pailan makagargari bumakit nga agpaiso napik sa pailat inababato makaalino ti patong na makaparukso pailat kinina ang babaketa isut kun nada kanya uray manuy uyawen dak idometrik na tuy marig na agbabaketa pudno nga agbabaketa idang amin ang mutiganan ibakit ang inayan-ayan pudno nga agbabaketa idang amin ang mutiganan ibakit ang inayan-ayan ipumatol iti bakit kaskala at adlahi awan sa pulim di kinasangit arapok na kitinagig di bakit nasingsingpet nabangbang luawan mintis uray nukuribet-bet awan sa pulim inakinagagig dakkel larirutay kunkunada nga amoy lupati amunda ti bakit akaruman sa nagpailuma tiganas na ang babaketa isut kunkunada kanya uray manuy uyawen dak ti dalmetrik na tuy marig na pudnong agbabaketa di dami na mutiganan di bakit ang kainayan-ayan agbabaketa pudnong agbabaketa di dami na mutiganan di bakit ang kainayan-ayan di pumatul iti bakit kaskala at dalahi awan sa pulim ti kinasangit arapok na kitinagig di bakit nasingsingpet nabangbang luawan mintis uray nukuribet-bet awan sa pulim kita kinagagig dakkel larirute kunkunada nga amoy lupati amunda di bakit akaruman sa nagpailuma tiganas na ang babaketa isut kunkunada kanya uray manuy uyawen dak idametrik na tuy marig na baketa di dami ng mutiganan di bakit